Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, no tola ibe'e khöda ginötö So'aya ma'ökhö talifusö hari Paskah, hari wa'omuso dödö, ya, hari kebebasan. Ya, na bagi bangsa Israel, ma'ökhö dana adalah hari wa'aefa ira moroi ba wasawuyu danö Misirai. Wasawuyu Farao, itu namanya Paskah. Jadi Paskah itu, no pernah tafatunö ba zi numalö, itu dimulai dari Mesir. Ya, pada saat i'efa'ö bangsa Israel Lowalangi, mangolohe ya'ira mangawuli ba danö Kana'ana, ba Yerusalem. Dania Lowalangi khö Moze, ba ndraono Gizera'eli, lataba nono biribiri si döfi fa'ebua, ba lahalö ndro lagule'ö ba lagö wawandruhö, dan ba gahe ba nora, ya, di pintu-pintu. Ena'ö na i'ila ndro da'ö dania malaika maut, lö möi ba nomo andrö, selamat nomo da'ö, lö mate nono sia'a. Jadi Paskah ini, ama talifusö, adalah pelepasan, fa'aefa moroi ba wa'asawuyu. Nah, itu bangsa Yahudi secara jasmania, mereka dijajah. Iada'e talifusö ya'ita secara rohani. Haniha zojajah ya'ita, haniha zamakao ya'ita adalah dosa, iblis. Ya. Dan ma'ökhö dana, Yesu mate yaŵa ba röfa, ya'ia da'ö ba we'amöi mangeheta. Makanya do da'ö nö tebe'e ba lagö wawandruhö nomoda, ena'ö tola böi falukha wa'amate ba nomo andrö, kematian, ya, kematian rohani. Ya. Nah, ba zi ma'ökhö talifusö, kita hubungkan dengan temada itu iman. Iman dengan salib. Ya. Hadia hubungannia wamati faoma röfa Keriso? Ini harus kita tahu, sehingga na niha manö no ibe'e röfa khönia, untuk apa salib itu? Itu lambang. Kenapa dikasih lambang di gereja? Soalnya na ta'ila röfa gofu hezo na misalnya kita ba Jawa umpamanya, ta'ila röfa ba nomo niha Keriso da'ö. Ya. Atau ifake menjadi kalungnia adalah niha Keriso. Nah, ba danö niha dakhö da lö sa'ae, lö asing, ya. Tapi na ba Jawa, möi ita, nah, situlah kita melihat bisa haniha niha Keriso ba da'ö. Nah, ira talifusö, fa'omasi Lowalangi da'ana begitu ebua, begitu besar kasih Allah kepada manusia di bumi, sehingga Dia mengirim Yesus. Ya. Ba bawa si 12 no itörö tödö wa'atubo. Kemudian ba Maret dengan April dan dari bulan April ke depan, itörö tödö wa'amate ba femaoso. Ya, mati dan kebangkitan, kemudian menjelang bulan Mei dania, itörö tödö wofanönia khö Nama ba zorugo, ba fe'amöi Geheha ba bumi. Ya, ini rentetannya, ama talifusö, perjalanan Yesus ba bumi, ya, mulai dari lahir, kemudian dia mengajar, ya, mengaji selama 33 fakhe amatonga ia ba bumi, memberitakan Injil kepada manusia, dan kemudian ditangkap. Hana wa lara'u ia? Karena bangsa Yahudi ba zaman da'ö lö laterima pengajaran Yesus. Mereka memiliki pengajaran Farizai'o, Farisi, dan pengajaran kedua adalah pengajaran Saduki. Jadi sebenarnya ba zaman da'ö so dua wamaha'ö ba Israel yang mereka sangat yakini bahwa itulah pengajaran dari Allah. Ya, yaitu famaha'ö Farizai'o, famaha'ö Zadukai'o. Dua da'e, ama talifusö, berpengaruh besar. Saduki da'ana dia berpengaruh kepada bangsawan. Ya, niha-niha si kayo, orang-orang yang hebat. Lah, ini, ama talifusö, berpengaruh ba da'ö, sedangkan Farisi berpengaruh pada masyarakat biasa. Ya, lah, dengan tiba-tiba muncul Yesus. Nah, di situlah. Ibe'e wamaha'önia Yesus beda. Bagaikan bertentangan dengan wamaha'ö Farizai'o, wamaha'ö Sadukai'o. Beda khö Yesus. Yang disampaikannya ada da'ö, ni'ohenia adalah kasih, fa'omasi. Sedangkan khö Farizai'o, nggak ada kasih di situ. Boleh bercerai, boleh apa saja, balas membalas, boleh. Sedangkan khö Zadukai'o göi imane, lö hadöi bekhu zi mate, lö hadöi sorugo, lö malaika. Na no mate niha, ya sudahlah. Nah, tohare Yesu, itantang fefu wamaha'ö zi dombua da'ana, sehingga terjadilah bagaikan huru-hara ba zaman da'ö talifusö selama Yesus so ba bumi. Lah, niha sato mereka mengelu-elukan Yesus. Ero so Yesus, itu ribuan orang berkumpul. Ya, karena dia punya mukjizat. Niha sofökhö datang. Nah, sehingga ya talifusö, mereka marah. Ya, marah. Irege Yesus da'ö labunuh dia. Dan pembunuhan Yesus da'ö berguna bagi seluruh manusia di bumi. Ya, kita ke ayat dulu di Ibrani pasal 12 ayat 2. Kobas balinia sekali. Ibrani pasal 12 ayat 2. Ba tafaigi zolohe andrö, ba samo'ahonoa famati Yesu, si no manaha röfa andrö salahi wa'omuso dödö andrö si no so fönania, si no mangosotengagö fa'aila, ba si no mudadao ba gabölö dadaoma Lowalangi andrö. Jadi, Yesu no möi ia ba bumi, no i'osotengagö wa'aila. Ini ama talifusö. Jadi sehingga iheta khönia wa'aila, malu. Ada wa'aila andrö, karena dia adalah anak Allah. Itu dia adalah Allah sendiri. Dan dia siap dihina, diolok. Nah, bali Indonesia lebih pas ini, dana. Marilah kita melakukannya dengan mata yang tertuju kepada Yesus, yang memimpin kita dalam iman dan yang membawa iman kita itu kepada kesempurnaan, yang dengan mengabaikan kehinaan tekun memikul salib, ganti sukacita yang disediakan bagi Dia yang sekarang duduk di sebelah kanan takhta Bapa, ya. Kita Ibrani pasal 12 ayat 2. Ya, bagi anak kami yang catat, karena tidak ada kita masuk ke atas, mau masuk ke laptop, ya. Ibrani pasal 12 ayat 2. Jadi, ta'ila ba da'e ama talifusö, na bali Indonesia iŵa'ö ba dana, marilah kita melakukannya dengan mata tertuju. Mata. Ya, mata tertuju kepada Yesus. Gereja, ya, gereja yang sudah menerima Yesus ini di dalam dirinya, maka matanya itu ke Yesus. Tertuju matanya. Dia tidak melihat dunia ini. Nah, ini. Ya. Jadi matanya kepada Yesus, bukan matanya kepada dunia. Bukan mata duniawi kita, tapi kita mata Yesus. Itulah yang talifusö niha si no manema Yesu andrö ba wa'aurinia. Itu yang pertama. Yang kedua, ya, yang memimpin kita dalam iman. Ya. So pimpin niha bahwa pemimpin, ya, dia memimpin manusia ke dalam iman. Jadi Yesus da'e ama talifusö, dia memimpin. Apa yang dipimpinnya? Iman. Famati. Ya, jadi Yesus, dia memimpin manusia ke dalam iman dan yang membawa iman kita itu kepada kesempurnaan. Jadi, i'ohe wamatida andrö sampai mu'ahonoa. Itulah Yesus. Cuma ya'ita ama talifusö tebai tafo'ahonoa wamatida, nggak bisa. Kita hanya menerima iman itu, menerima wamati da'ö, tatema wamati andrö. Tapi no tatema, siapa yang memimpin wamati da'ö? Yang memimpin iman itu adalah Yesus, bukan kita. Kita tidak sanggup memimpin iman ini. Kita adalah manusia yang lemah. Ya. Nah, kalau dikatakan Yesus sebagai pemimpin, berarti Dia yang mengayomi. Pemimpin itu tugasnya adalah mengayomi, menjaga, memelihara, ya, dia jaga, dia pelihara, ya, membela. Itulah pemimpin, membela. Jadi seorang pemimpin itu bukan hanya namanya pemimpin dia. Ya, bahkan mencukupi keperluan yang dipimpinnya itu. Itulah seorang pemimpin. Seorang pemimpin da'ö, na ba tagöi kepemimpinan di dalam Alkitab yang talifusö, tenga mangalui tanö khö ia ba nipimpinia. Bukan mencari keberuntungan, tapi dia memberi. Dia merugi. Dia rela rugi kepada bawahannya. Itu seorang pemimpin yang baik. Itulah dia. Nah, di sini dikatakan bahwa Yesus yang memimpin kita ke dalam iman. Ya, Yesus memimpin manusia ke dalam iman. Yesus i'ohe niha ba wamati, dia memimpin. Ya, ba wamati. Jadi, na so khö wamati, berarti Yesus yang memimpin iman itu. Bukan kamu yang memimpin dia. Artinya, kehidupan manusia itu menurut, mengikuti bagaimana kehendak iman itu. Ya, bisa zomasi wamati ada. Nah, ini talifusö. Dana yang harus kita pahami. Lah, sehingga famati dana iŵa'ö me fada'önö dan yang membawa iman kita itu kepada kesempurnaan. Sampai takhamö nifotöi famo'ahonoa. Jadi iman itu membawa kita masuk ke dalam satu kesempurnaan. Luar biasa yang talifusö. Cuma na lö ikhamö mo'ahonoa wamati niha andrö, sulit kita ketemu dengan Allah. No kada mihoga bobi hari Minggu bahwa famati da'önö dari bumi da moguna ia. Ya. Jadi famati da'önö na tohare Yesu dari ba dalu banua ena'ö ifazaŵa ita ketemu dengan Yesus. Saat sudah kita ketemu dengan Yesus, berarti kita ila wamati da'ö. Na mate ita, fa'aurida talifusö nosuda, i'oloi'ö nosuda famati andrö, i'ohe ita khö Yesu. Karena dia yang memimpin kita, lö i'ohe khö Lowalangi langsung. Izo i'ohe ita, i'ohe khö Yesu, ketemu dengan Yesus dulu. Karena Yesus ini yang memimpin. Jadi, kemudian baru i'ohe khö Lowalangi niha andrö Yesu. Ini luar biasa ya, talifusö Yesu ada. Makanya dia sebagai penyelamat. Ya, perantaran antara manusia dengan Allah. Ya, jadi makanya samösa niha samati, dia harus tunduk kepada Yesus da. Tunduk ia, i'o'ö hadia niŵa'ö Yesu andrö. Nah, hiwi hadia niŵa'ö Yesu khöda, da firman taroma li. Harus ta'o'ö daroma li, hadia niŵa'ö daroma li andrö, berarti niŵa'ö Yesu da'ö. Hadia nisura daroma li andrö, ya nisura Yesu da'ö. Harus ta'o'ö, tebai tabantah. Ya. Jadi, niha samati, dengar ya, niha samati andre ne lö pernah ibantah daroma li. Karena daroma li andrö zopimpin ya'ia. Ya, yo mege nono, ya, saya ulang baca ya. Yesus yang memimpin kita ke dalam iman, yang memimpin dalam iman adalah Yesus. Siapakah Yesus itu? Yesus adalah firman. Ba zura 1 Yohane pasal 1, taroma li ba no Lowalangi, Lowalangi ba no taroma li. Lö ta'ila Yesus sa'ae. Lö oroma ia. Na oroma Yesus lö moguna wamati. Nggak ada iman lagi. Nah, iada'e kita beriman kepada firman, bahwa firman itu adalah Yesus. Apa yang dikatakan oleh firman itu kita turuti. Inilah orang yang dipimpin oleh iman. Jadi, Yesus memimpin iman manusia itu dan membawa kepada kesempurnaan. Ya. Nah, ba ayat da'ö talifusö tölu bagian nifatunöda mai fana takhamö makhöda dania. Ya, bagian pertama, Yesus yang membawa dan memimpin iman masuk ke dalam kesempurnaan. Itu yang bagian pertama. Yang kedua, Yesus menerima kehinaan. Nah, ini. La'o'aya. Dan yang ketiga, Yesus memikul salib. Ilu'i röfa. Ya. No nasa erege dödö laböbözi. No nasa laduhugö wango'aya ya'ia. Ba lamane khönia na tebai ba zura Yohanes, lu'i röfa. Lafonoro khönia röfa. Ba, ya. Ba labu-labu na tafaigi ba film da'ö. Tebai sösö hili Golgota, alawa hili da'ö. Memang na iada'e aga no laturunkan börö me no lahaogö, itu naik tinggi dia. Yang membawa salib kepada Bukit Golgota, Bukit Joljuta. Lalu sehingga di Golgota darah Kristus tumpah. Jadi, mulai dari bawah gunung itu, dia naik, menariklah salib itu. Röfa da'ö anau, mungkin tou ba danö so doyo röfa, isöbi ba hili misi. Ya, akha dania ibantu ia samösa niha. Ya, bantu ia ba wono, Matius ya, Matai, Matia, ba nogari Matia. Wolohi miyaŵa ba röfa, ba Golgota. Itu yang talifusö kehidupan Yesus yang begitu susah, baru selamatkan manusia. Itulah kehidupan Yesus yang begitu menderita, ba wolohe famati ba niha. Jadi makanya na niha i'abaikö wamati da'ana, ya boleh buat. Kamu tidak pernah ketemu dengan Yesus. Ya. Na i'abaikö wamati, ya, tarong me ba bongi famati andrö timbul karena mendengar firman. Kemudian famati andrö, dia tidak berbuat dosa lagi manusia itu. Karena dia telah lepas dari sengat maut. Ya. Nah, kita ke Roma pasal 1 ayat 17. Roma pasal 1 ayat 17. Imane ba da'ö, bali khöda, Roma 1:17. Tefa'ele'ö sa ba khönia wa'atulö dödö khö Lowalangi, moroi ba wamati, ba ba wamati zui lualua, si mane so ba zura, ba wamati isöndra wa'auri satulö tödö. Jelas sekali ba da'ö. Ya, Roma pasal 1 ayat 17. Jadi, ba wamati isöndra wa'auri satulö tödö. Sekalipun no atulö dödönia, nasa no atulö niha dania satulö. Lah, na lö khönia famati, nggak bisa. Ya. Niha satulö da'a ya matalifusö, niha si faduhu tödö khö Yesu. Faduhu dödönia khö Lowalangi. Faduhu dödönia wa no mate Yesu ba röfa ba Golgata. Oh, faduhu dödögu no mate Yesu, no ihöli ndra'o Yesu. Tapi tola molau si lö, tola molau faya. Tola falimo, faduhu dödögu no mate Yesu. Tola ilau zi lö baga. Ai tola dia. Da'ö niha satulö. Niha satulö ba gulidanö da'ö. Ya. Jadi, niha satulö da'ana, tebai falukha khö Yesu. Ya, susah sekali wa da'ö. Jadi, lö begitu ebua walukhata khö Yesu andre. Makanya, sato niha ya matalifusö nilagu dania niha satulö da'a. Nah, coba tafaigi. So niha da'ana baga sega mu'ata, lö gi mololo faya, lö gi ifakao nawönia, lö möi ba gereja. Ka so dania da. Lau kena manulö, lö. Lau kena lagu, lau khöda lagu-lagu gulidanö, lö, lö manö. Atulö si niha satulö manö. Hadia niŵa'önia möi ba ya'ia, bisa oya uwo khönia. Ya, lau khönia möi ta ba gosali, ah, memang itu. Ini matalifusö di sini banyak manusia, hal-hal seperti da'ana. Kenapa? Karena lö omasi itema wamati. Nah, di sini matalifusö letaknya. Ya, na ba li Indonesia di bahasa dalam ba Roma pasal 17 ayat 1 imane. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman. Jadi, dia bertolak dari iman, kebenaran Allah itu bertolak dari iman. Ya. Dan memimpin kepada iman, seperti yang tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. Jadi kebenaran Lowalangi da'ö ya matalifusö nitema niha megenö sebelum so wamati, tebai i'ohe niha khö Yesu. Maka ba da'ana, sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah. Ya. Yang bertolak dari iman. Jadi kebenaran Lowalangi si so khö Yesu andrö bersumber moroi ba wamati. Ya. Jadi beda kebenaran niŵa'önia no mege ba da'a niha satulö biasa manö. Jadi makanya niha samati da'ö di atas orang benar. Ya, dia. Ya. Jadi sopimpin ya'ia, ya, iman dan memimpin kepada, jadi sopimpin niha da'ana adalah iman. Sopimpin famati niha. Ya. Nah, ada sa catatan langsung ini, kita bisa melihat kebenaran Allah di dalam pribadi Yesus melalui iman. Itu dia. Jadi tola ta'ila wa'atulö Lowalangi khö Yesu ba melalui famatina. Situlah dia. Jadi na niha samati, dia melihat bahwa di dalam diri Yesus itu ada kebenaran Allah. Kalau dia punya iman. Ya. Jadi sehingga apapun yang terjadi di dalam kehidupannya, dia tidak bisa goyang wangomasi'ö Yesus. Tebai lapengaruhi ia, lau zi lö sökhi. Ya, dengar ya. Kenapa? Karena famatida andrö si no tatema, zango'oroma'ö khöda fa'atulö Lowalangi khö Yesu. Bahwa Allah itu benar-benar benar di dalam pribadi Yesus. Hana ya matalifusö niha wa selalu ilau zi lö baga. Ilau zi lö moadu, karena lö pernah i'ila wa'atulö Lowalangi di dalam pribadi Yesus. Heŵa'ae no yakin ia Yesu no ihöli niha moroi ba horö. Kadang-kadang na mangandrö So'aya, börö horögu wa mate ndra'ugö atua ndroma. No, awai da'ö zui, furi lau zi lö baga zui. Mangandrö ia zui, So'aya bolu, ba zi bongi lö mangandrö zui si mane. Jadi berulang berputar-putar manö si mane. Kenapa terjadi hal si mane talifusö? Karena di dalam diri manusia itu tidak ada iman. Lö famati. Afa-afa duhu dödö khö Yesu zi so khönia. Sehingga dia tidak pernah melihat kebenaran Allah di dalam Yesus. Yang pertama, ya, Yesus itu apa? Firman. Lö pernah i'ila kebenaran daroma li. Nah, contoh, imane taroma Lowalangi, na böi badu-badu duo, umpamanya, na kan badu sama duo sa. Ya, belum? Lah. Lah, nggak apa-apa. Badu sesekali. Nah, itu. Padahal no i'ila bahwa no itegu taroma li. Berarti bila badu minuman keras. Nah, kalau kayak ini badu itu mau skill saya ba Perjanjian Baru. Aiwa, ada salahnya. Lu ulama mangandrö dania, bolo dödögu So'aya, maka. Di situlah dia berputar terus. Wa'auri niha. Yang kedua, i'ila ba daroma Lowalangi, bete bela lau faya. Jangan berbohong. Terus mulau faya niha dania. Dana lifili hadia jabatan de, fandrita tola, Satuan Niha Keriso, jemaat, aku fadia fakania ba gereja lah. Sebelum masuk wamati ba wa'auri niha da'e matalifusö, tebai i'efasi ia moroi ba da'a. Jadi sangefasi niha moroi ba wolaŵa taroma li andrö nö adalah famati. Ya, sehingga ya'ia ba dana no mege nö, kita bisa melihat kebenaran Allah di dalam diri Yesus karena iman. Lah, na no ta'ila kebenaran Lowalangi khö Yesu, moroi ba wamatida, maka lö talaŵa daroma li andrö sa'ae, tago'ö. Andrö asese lafa'ema daroma li, lamatapö daroma li ba jemaat, ba gereja, ba jemaat, khotbah di mana-mana dikhotbah. Kenapa? Kenapa dikhotbahkan setiap saat ba melalui online, di mana-mana, melalui tulisan-tulisan, talifusö ba WA, ba Facebook, labe'e, na so ramba tua, lakirim-kirim ayat daroma li. Kenapa dikirim-kirim saja? Ena'ö niha la'o'ö daroma li da'a. Ba si tola molo'ö taroma li da'ö adalah itulah namanya niha samati. Betul ya? Dan niha samati. Na ya'odo are teba wo daroma Lowalangi, fandrita teba, tenga si niha samati, ndra'odo ha niha si faduhu tödö khö Yesu, ha niha satulö. Börö lawa'ö niha satulö wai fandrita, atulö ia. Hadia ge da'ö? Coba tanya talifusö. Ai la sebo niha na lawa'ö, ita niha samati. Isa. Ai la niha ba wotema na lau ba mu'aokhö ni. Ita niha samati, misal mede-ede khönia. Awai nidanö dö niha da'ö. Na lau khönia niha satulö. Ah. Imane yaŵa danga. Ya'odo niha satulö. Lö ai la ia wanema kata-kata niha satulö. Tapi na lawa'ö khönia hiza niha samati, ai la ia woterima. Itu pertanyaan. Kenapa? Hana? Karena di dalam diri orang itu tidak ada iman. Hawai zi so khönia fa'atulö. Bisa mengerti ya? Karena khöda ba renungada ba wa'amate Yesu andre. Ya. Jadi, dan talifusö namanya iman yang membawa kita bertemu dengan Yesus. Ya. Nah, kedua, Yesus dihina. Ya, hubungan iman dengan penghinaan Yesus. Apa hubungannya, ya, penghinaan Yesus itu? Kenapa Yesus bisa dihina? Padahal dia yang membawa iman ke bumi. Kenapa Yesus bisa diolok-olok? Kenapa Yesus bisa diludahi? Tadi diloi ia. Ya, na niha saya talifusö diloi nawönia niha, berarti ogoro sibai ia niha da'ö, jijik. Ya, mamuta ia wamaigi niha da'ö. Gitu. Jadi Yesu bagaikan muta ira wamaigi Yesu. Ba ginötö da'ö, la didiloi. Ya. Ya, kita baca dulu di Lukas pasal 18. Luka pasal 18, 32, 33. Luka pasal 18, 32, 33, imane nö. Ya, bota kita fasara. Ba i'ohe awönia zi 12 ba imane khöra, "Hiza, möi ita misiyaŵa ba Yerusalema. Ba itörö dania fefu nisura zama'ele'ö andrö ba khö Nono Niha, labe'e sa ia ba danga niha baero dania, ba la'o'aya, ba la'osiwawöi, ba ladidiloi, ba na no laböbözi dania, ba labunu, ba tölu ngaluo, ba maoso ia ifuli awö." Ini. Jadi, fatua so ira ba Betania, tadi mali ba Yerusalema. Imane Yesu khöda, "Möi ita ba Yerusalema, tama." 12. Lago'o manö gowi zoi ira Yesu lago'o. Tapi fatua lö mofanö ira, ya nagi fatunö khöra, yo na tarugi Yerusalema dania. Ba ya'odo labe'e ba danga niha baero. Hanya niha baero ba danga niha Roma. Orang Roma. Edö saradadu Romawi. Ada dana laböbözi ndra'o dania ba da'ö nö, ladidiloi dania, la'o'aya, la'osiwawöi, efa laböbözi do, awena labunu, oföna laböbözi ua, awena labunu. Ini bisa terjadi. Ira nifa bingung, na tafaigi ma ayat 34, ba ma'ifu lö aboto ba dödöra da'ö si tobini khöra daroma li andrö, ba lö la'ila hadia niŵa'önia. Lö la'ila, lö lagi wa. Te si fawea-wea Yesu, hadia khönia da'ö. Haisa labe ndra'ugö ba danga niha baero, na möi ita ba Yerusalema, fefa ita ba Yerusalema ya'i. Lö la'ila geluaha. Haisa dania laböbözi ndra'ugö. Habisa ladidiloi. Ya. Jadi, ira nifahami talifusö bingung ira ba wamondrondrongo hadia nisampaikö Yesu andrö khöra. Yang imane ba Indonesia, sebab dia akan diserahkan kepada bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah, diolok-olokkan, dihina, dan diludahi, dan mereka menyesah dan membunuh dia, dan pada hari ketiga dia akan bangkit. Hanya bingung ira nifahami. Lah no labunu'ö, ba isa maoso ba ngaluo si tölu. Ini. Ya, na so niha ena si fao dan fao, si mane raudo no mane kemi, möi ita ba story story. Ya'odo dania re laböbözi, labe ba danga niha zi boga, ladidiloi ndra'o, la'o'aya, ba labunu, ba ngaluo si tölu dania, ba maoso ndra'o. Atau imane, hadia manö niŵa'ö ba dita da'a. Bingung ia. Ia ami, anta isa tagogo manö, imane Fetero, ta imane khöra Yohane, "Isa manö ya'o na'e, tagogo manö hadia niŵa'ö Yesu, isa da'ö khönia tafaigi be." Ya. Jadi, ama talifusö, ini rahasia tuh, rahasia Lowalangi dalam diri Yesus. Lö la'ila niha da'a. Bahwa dia akan disiksa dania, dia akan diolok-olok, dia akan dihantam habis-habisan ba Yerusalem. Mungkin na no la'ila niha si hauga 10.000 da'ö nö ena'ö, si fao-fao khönia andrö, tatu lacegah Yesus. Obe'ösö ua. Lalaŵa zamunu Yesu andre. Tapi Lowalangi talifusö, dia menyembunyikan rahasia ini kepada manusia. Bahwa Yesus itu harus masuk ke sana. Ya, dia masuk ke dalam penderitaan. Yesus itu, dia rela menerima hinaan. Dia rela menerima olok-olokan. Dia rela menerima diludahi. Ya, dia rela menerima dipukul, disesah. Kenapa dia mau rela menerima hal itu? Untuk memberikan iman kepada kita. Makanya iman da'ö ya matalifusö muncul ia daripada siksaan Yesus. Töngöni da'ö. Kan ono mege iman berhubungan dengan siksaan, berhubungan dengan salib. Makanya iman itu mahal. Bukan gampang ya matalifusö. Ya, tenga gampang. Oh, coba gua mati. Enggak. Karena dia berproses. Proses wamati da'ö nibe'e Yesu andrö ba niha, ya'ia da'ö dia disiksa. Dalam siksaannya itu keluar wamati. Ya, dia diolok. La'o'aya ia, dalam olokannya itu keluar wamati. Ya. Dia diludahi, ladiloi ia. Di situlah keluar iman. Soguna khöda. Sehingga kita menerima iman itu. Makanya famati da'e matalifusö, tenga gampang. Fa'afaduhu dödö gampang, faduhu dödö no mate Yesu. Enggak, tadi sulit da'ö. Makanya niha samati da'ana, dia harus menjaga diri. Kenapa? Karena dia tahu, dia menerima famati da'önö karena siksa Yesus. Dia menerima wamati da'önö karena Yesus telah diludahi. Sehingga dia tidak mau melawan kepada itu. Terima kasih, Yesus. Na khögu göna na da'önö So'aya, hewisa da'ö. Pesanku da'ö ta. Barangkali matalifusö ita manö ha afökhö högöda mna'i. Ono mu'ao-ao ita, afökhö högögu, le mitötögi högögu, ade mai fu, hadia sa ya'ami ada mi'ila wa'aboto ya ba högögu, ba afökhö. Kakaliru ita. Ita ba rumah sakit. Ba, mufönu-fönu ia khö doto nasa dania. Hadia doto da'a göi, ifeng-ifeng manö, le suko na'i. Nah, ini matali manusia kita. Yesu lö, laböbözi högönia lö. Lahalö ndroi, labe ba högö yaŵa. Lahede-hedenia manö saohagölö, hazaki. Doi da'ö nasa tenga hala bela, öndrögö, börö saradadu zolabu, tenga niha biasa. Atöla. Manö ba högönia. Mowöi ndro. Limani, do, kalua ndrogu le, ana wa manö. Nah, diam saja dia. Limani, haleluya. Supaya keluar darah itu adalah iman. Keluar wamati. Ya, jadi matalifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, samösa niha samati khö Yesu da'ana luar biasa. Andrö wa no mege nö famati da'a dania zolohe ya'ita khö Yesu. Dan na i'ila Yesu niha da'a ba bumi, dia menuju kepadanya, mani wa bongi, dia berikan karpet merah menyambut manusia itu. Kenapa? Karena dia menghargai penghinaannya di bumi. Manusia itu menghargai siksaan Yesus di bumi. Manusia itu menghargai olok-olokan Yesus di bumi. Coba na so niha sohargai ya'ita, talifusö. Lo talau zi sökhi ba niha, dia sangat menghargai ya'ita. Ya bisa namanya ba nomoda, kita sambut dia dengan luar biasa. So niha si no tatolo göi, lö ihargai ita, aefa da'ö möi ba nomo, aefa sambut dia, we. Fan, fan, dia ba dalam. Ö'ila wa no utolo ndra'ugö, no ö'ila wa no ube nosogu khöu, lö hargai ndra'odo sa'ae. Ya sudah. Itulah Yesus. Da'ö wa'aurida dania matalifusö na taröi boto andre. Makanya kesempatan feso ita ba boto dana, marilah kita menghargai Yesu da'ana, kita data'o'ö daroma linia, apa yang tertulis di dalam firman itu, marilah kita melakukan. Ya. Ini matalifusö, kehidupan Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Dia rela menerima persoalan-persoalan da'ana fefu. Ya. Itu kehidupan Yesus Kristus. Nah, Itu tasingga-singga ginötö. Hubungan kedua, wamati dengan salib. No tarongo ya, hubungan wamati dengan siksaan Yesus. Hubungannya adalah börö ba siksaan Yesus da'ö muncul wamati. Jadi samösa niha samati, dia menghargai pribadi Yesus sebagai Allahnya. Karena wa so wamati khönia, karena Yesus telah disiksa, dengan ya, saya ulang-ulang ini, Yesus telah disiksa, Yesus telah diolok-olok, Yesus telah diludahi, ya, dan Yesus telah dibunuh. Makanya timbul wamati. Na lö itema dania ye, na molaŵa Yesu ena'ö ba da'ö no, me laŵa'ö khönia, "Ae tou ba röfa we na ono Lowalangi ndra'ugö." Ya'ugö kan no susugi zi mate. No fadöhö zofökhö. Imane gitanö ba gaberania nasa, "E Tua, efasi ita ba na. Hadia sa'ae ndra'ugö andre mate-mate ita ya ba da'ö, lö afökhö khöu ya." Mungkin tenga si mane nisura ba, pasti ada kata-kata yang memancing ya, ba ginötö da'ö no. Berarah perjalanan da'ö ya, wanita ba röfa da'ö. Niha sato tou ato sibai mu'ao-ao. Na imane Yesu, "Na harumani le ami da. Faröga moroi ba röfa yaŵa." Ya, ta'ila ba zura Yohane, me larau ia. Ba zi bogo. Lara, to'ari kan. So furania ni alumi laŵa Yesu. Ya, ndra'odo. Tiga lö dia tofefu. Furi so fukura. Hania ni alumi andrö? Oh, Yesu. Ndra'odo ba mira'ö. Tiga lö fefu. Awena iŵa'ö khöra, awena mira'ö ndra'o me wofane Yuda da'ö khömi ua. Na so Yuda re tera mira'ö ndra'o. Ana lafofane Yuda, na tola lara'ö ia. Tapi dia memakai kekuasaannya. Ya. Tapi na ifake kekuasaannya ba da'ö ya matalifusö habislah ita. Tadi famati lua-lua. Ya, jadi makanya kita bersyukur dana kita hargai ya wa'amate Yesu are matalifusö ba röfa. Yang kedua, ketiga, itu hubungan wamati dengan salib. Kita baca di Yohanes 19, 17, 18. Yohane faza 19, ayati 17 koma ayati 18. Yohane 19, 17, 18. Imane no, ba awena ibe'e niforöfa, ba la'ohe Yesu, ba i'osa'ö röfania, ba möi ia baero, lasaŵa naha andrö sotoi Sokabu'u, Gologata ba li Heberai'o, ba ba da'ö laforöfa ia, ba darua nawönia samösa dabai ba gotaluara labe'e Yesu. Ya. Begitu menderita, no awai laböbözi, no awai la'o'aya, moroi yaŵa no mege, no awai lafakao, no awai ladidiloi ia fefu, no laböbö nasa danga, ba no lahare'ö khönia si 49 kali cambuk. Cambuk si fao soföna zi'öli dan no ahori atua noa. Au te samai tabai li Gologata biabu. Börö ba golayama no gere sebua dato. Ya. Ba lu lafolu'ö, lu'i röfamö, lö samazaŵa röfamö. Lö ta'ila hewisa röfania si darua da'a göi, apakah ya'ira zolu'i atau hewisa, lö ta'ila dicatat. Akhir Yesu dicatat. Saya rasa, lö lafalu'i göi khöra si darua da'a mönö. Fabö'ö model khö Yesu. Isöbi röfa da'a ba hili, na naik gunung. Dia menderita, begitu menderita. Ya. Jadi, saat dia matalifusö Yesu andrö no, dia memikul salib itu, ya, dan di situlah iman itu muncul lagi di situ. Jadi, hubungan iman dengan salib itu pemikul. Makanya, So'aya ba zura Matai'o, ba da'ö no, haniha zomasi molo'ö ya'o, ya mulu'i röfania, ya mu'ostengagö ia ero ma'ökhö ba ya mu'o'ö ndra'o. Ha, itu dia. Jadi muncul wamati da'ö börö röfa. Jadi, ta'ila matali, famati muncul ia karena Yesus disiksa. Famati muncul ia karena Yesus mu'iru'i röfa, molu'i röfa. Ya, awena laforöfa ia yaŵa, awena mate ia. Itu harga wamati. Mahal kan? Tebai i'öli ia ulidanö da'ö. Nah, tapi kita tahu niha Keriso ya baik ke wamati. Kita wamati, famati-mati nomo ya ita. Apalagi niha Protestan, ya, hari Minggu dania ulo wangaduhu wamati, ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ato fahuhuo. Si no moböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö. Jadi, tertipu niha ba da'e, ama ina talifusö. Ba idöna-döna dania falukhado khö Yesu. Iya memang. Möi ia khö Yesu, iŵa'ö khönia Yesu, "Lau, apa so'ö ba da'e? Apa so'ö? Hana no hargai ndra'odo me so'ö ba gulidanö?" Iŵa'ö khö malaikat me ofanö ia, miduhö khönia ba wandru'u iföyo ba da'e. Kenapa, ama ina talifusö? Semasa me so ba bumi mege nö, lö i'ila hewisa penderitaan Yesu andrö nitörönia, famakao ya'ia, fa'afökhö nitaögönia, ba wofanö ba hili misi yaŵa. Ya. Sedangkan na labunu manö sekaligus, na latembak. Sudah, aman kan? Tadi masalah. Tapi da'a na, iŵa'ö tarongo mege no. Pertama, dia disiksa habis-habisan, dia diolok. Dia diludahi. Nah, lawan ngomong begini, diludahi itu adalah manusia jijik. Anuzu dödöda, makanya mangindrilo ita. Kita muntah, kalau mege ia. Yesus diterima, dia terima dengan sukacita. Ya, dia tidak melawan. Nah. Jadi, nilu'i Yesu röfa. Röfa da'ö nö muncul karena muncul iman di dalamnya. Nah, yang kedua, ena'ö iman da'ö, ama ina talifusö, masuk ke dalam diri manusia, maka Yesus memikul dosa manusia itu, ya. Kita ke ayat terakhir da'a na, 1 Petero pasal 2. Jadi, luar biasa Yesu da'a, ama ina talifusö, ilu'i fefu röfa, ilu'i röfa, ilu'i horö. 1 Petero pasal 2, 24, 25, imane, "No i'ohe yaŵa ba döla geu andrö horöda ba mbotonia, ena'ö aefa ita ba horö andrö, ba ena'ö auri ita ba zatulö moroi ba zokhonia wa döhö wökhömi. Hulö biribiri sa si no selungu ami föna, ba noa sa'ae mifuli ami khö gubalo dödömi andrö, khö zamaigi-maigi ya'ia." Na ba li khöda abö jelas be, ba li Indonesia lebih jelas. 1 Petero pasal 2, 24. Ia sendiri telah memikul dosa kita, memikul dosa. Jadi, ipikul salib, da tenga hadege da'ö nö, ipikul dosa. Ba wofanönia ma. Jadi, dombua noronia miyaŵa ba hili da'a, ama ina talifusö. Röfa faoma horö. Andrö ae Lowalangi me bözi tölu terjadi gerhana total. 3 jam. Ya, pernah la'alui-alui para ahli, ama ina talifusö, no pernah lasöndra bahwa no pernah terjadi kegelapan 3 hari. 3 jam ba bumi. Itu masa Yesus da'a na. Ya. Nah, kata bahasa Manado, "Ia sendiri telah memikul dosa kita di dalam tubuhnya di kayu salib, supaya kita yang telah mati terhadap dosa hidup untuk kebenaran. Oleh bilur-bilurnya kamu telah sembuh." Jadi, noronia, ni'onoronia ba Golgata andrö tenga aröfa. Mungkin kadang-kadang, "Ah, i'onoro röfa." Enggak. I'onoro horöda nasa. Hauga kilo ero samösa niha horö da'ö. Ba oi, apa bua horö dua de nilau horö. I'onoro Yesu. Hauga miliar niha ba bumi andre, dia menanggung dosa itu. Sehingga matahari, bumi, dan bulan berjejeran begini, tidak berpindah ira ba nahara. Kalau tabaso mila bözi tölu ba gemi-gemi dan ba sura Lukas. Ba mu'ao Yesu ba aetu nosonia. "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" Ini talifusö beban yang diderita oleh Tuhan. Begitu luar biasa. Begitu menderita dia. Kenapa? Hanya ena'ö auri ita. Tatema wamati, harus dimana bertanggung gini. Salib, supaya kita yang telah mati terhadap dosa hidup kembali. Auri ita, ya ita si no mate ba röfa, ba dohorö, fuli auri. Kenapa bisa hidup? Karena menerima iman. Ya, menerima iman. Ya, talifusö mungkin terlebih dahulu, kita sambung dari hari Minggu.